Ешім білән көптән енді, мен көплерге обыймын. Күңілім білән хаман өзім бір соқалы сабыймын. Әгер кенәт өліп кетсем, олар бәлкі білмәсті. Шуңа көрәт тілек тұтам, кенәт кенә өлмәске. Кімнер бүгін өтәп яши, Құдай берген әміріні. Мен дә білем, бір күн келіп, әжәл үзәрі ғымырыны. Тик әліге ешім әлі, Құдай осқан елларыны. Жирастыннан бұ дүнияға табып болмас елларыны. Келсін деймін, сұңлап әжәл, мен соқалы сабыға. Құдай да бит, ізге қораш, осқын ақылы сабыға.